Continuamos con el unboxing de la colección de Wiltopia de los 50 años de Playmobil para la cajita feliz de McDonald's. Abrimos la cajita y vemos la tarjeta informativa donde nos dice que este animal puede medir hasta 1,5 metros, pesar 75 kilogramos y puede correr hasta 60 kilómetros por hora. Y acá tenemos el juguete del lobo, que me gusta mucho el detalle del pelaje tallado, y aunque no puede mover sus patas, sí puede mover la cabeza y también la cola. Y además su cara me recuerda muchísimo al logo de la casa Stark de Game of Thrones. Te dejo en el video recomendado el unboxing de la colección completa de Wiltopia en el canal. No te olvides de suscribirte.